Pnawn da, croeso i'n hoedfa ni heno, croeso arbennig i Dewi Tudur, siriol hefyd, braf iawn cael eich cwmni chi yn gwerthfawrogi weinidogaeth. Ni wedi cael y bore yma, a edrych ymlaen i glywed gyda'i gair heno hefyd am y gwaith yn Hal Safne. Emyr, wedi bod yn cynnechu heddiw, yn credu, bod yn fanol gywir, wedi bod yn fel yn fôl a cynllun gennych hefyd os fi'n iawn, felly dim jyst yn cynnechu. A ni'n edrych mlaen i Emyr i fod yn ôl gyda ni y syl nesaf. Wedyn mae llawer o gwyddiadau ar y sgrin am gwyddiadau dros yr wythnosau nesaf. Does tynnu sylw at ambell beth o'r wythnos hon. Gwrgweddi fan hyn nos Fawrth fel arfer. Ac yna bydd Wyn yn trafod emynau, eto ar sgrin, nos Iau, ar Zoom ac yna clybiau di Gwynedd. Casgar y mis a gyfer gwaith enfus gobaith. Gwydwch chi ni weddio gyda'n gilydd. Diolch ti o Arglwydd am y fraint sydd gyda ni nawr, ddod i oedfa arall ac i gwrdd nid yn unig gyda'n gilydd, ond i gwrdd gyda ti. Diolch i ti am hyn, ni wedi clywed y bore yma ac ni yn gweddio Arglwydd. Byddwn ni yn ymateb i dair di. Ni'n diolch. Dwi'n fod ti yn addo, ti'n fod ti wrth y drws yn curo ac sy'n rhywun yn clywed y lais ti. Bod ni godi ag ateb y drws yna ac ni'n gweddio Arglwydd. Bydde ti'n ymwneud gyda ni yn ein calonau ni. Bod ni wir eisiau dy adnabod ti. Mae dyma beth yw bywyd rhagwyddol yn y byd a'r bywyd yma ac yn rhagwyddol yw dy adnabod ti. Ac yr un anfonais ti yr Arglwydd Iesu Grist. Ni diolch i ti, dy fod ti wedi dod i geisio rai aroddwyd gan y tad. Ni'n diolch bod ni'n wir amdano ni os ni'n gysnogion. Ac ni'n gwyddio Arglwydd, bydde yr efengil nawr heno yn siarad gyda ni, bydde ni'n agosau at y ti. Ac bydde yna groeso i deiriau di yn ein calonau ni. O Arglwydd, gwybod ti ymwneud gyda ni, ac ni felly yn wan yn ffydd. Bydde ti yn cryfhau yn ffydd ni. Felly ni felly yn anwybodus ac yn ffôl. Bydde ti yn gwneud ni yn ddoeth. Ac yn bobl sydd yn cael yn trawsnewid o ddydd i ddydd. Yn y meddyliau ac yn ein calonau. A dy fod ti wir yn santeiddio ni trwy dair ti. Ni yn gofyn nawr yn y dyddi anodd yma ni byw yno. Ni yn gweddio Arglwydd. Bydde ti hyd yn oed yn ystod yr oriau yma nawr. Ystod y 2 awr nesaf, lle mae gymaint o'i fawn yn cymryd lle trwy ein gwlad ni. Ni yn gweddio. Bydde enw Iesu Grist yn cael ei godi'n uchel. Ni'n gweddio dros yr ymgyrch sydd wedi digwydd yn Eglwys yr Hyth yn ystod yr wythnos. A'r holl bobl ifanc yn clywed y newyddion da am Iesu Grist nos Wener. Ni'n gweddio Arglwydd ar ei ti weithio. Ac ar ei ti ddod ar ei cannoedd a'i miloedd mewn i dy deyrnas di. Fel bod enw Iesu Grist yn cael y clwyd i mewn i hynny. Amen. Diolch yn fawr. Ganon ni ein gymaint gyntaf. Henffydd i enw Iesu byw. Syrthiaid o'i flaen anwylion byw. Rhowch chi ddod parch o'r dyrfa ni yn Arglwydd pawb coronol ni. Oh
am ein darlleniad heno, da ni'n troi at Efengyl Iesu Grist yn ôl Lyc, penod 23, drydydd benod ar 20 o Efengyl Iesu Grist yn ôl Lyc. A geiriau sydd yn dechrau yn adnod 33. Felly Lyc 23, adnod 33. Pan ddeithant i'r lle a elwir y benglog, yno croeshoelwyd a'r trosedwyr, y naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac meddai Iesu, o da, maddau iddynt, oherwydd i wyddant beth y maent yn ei wneud. A bwriasant gweld brennau i rannu ei ddillad. Roedd y bobl yn sefyll yno yn gwylio. Roedd aelodau'r cyngor wedi gweithio yn ei wawdio gan dweud ddearchubodd eraill a chybed ei hun o sef yw Meseia Duw yr etholedig. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwad gan gynnig gwyn syr iddo a chan dweud, os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Roedd hefyd ar ysgrifen uwch ei benne. Hwn yw brenin yr Iddewon. Roedd un o'r trosedwyr ar ei groes yn ei gablu gan dweud, oni ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninnau. Ond atebodd y llall a'i geryddu. Oni does arna ti ofn Duw, a tithau dan yr un ddedfryd. I ni, mae hynny'n gyfiawn, oherwydd heiddiant ein gweithredoedd sydd yn dod i ni. Ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yna dywedodd, Iesu, cofia fi pan ddoi i'r deyrnas. Ac atebodd yntau, yn wir dwi'n dweud wrthyt, heddiw y byddi gyda mi ym Mharadwys. Erbyn hyn, yr oedd hyd tua hanner dydd, da'n tywyllwch dros y holl wlad hyd 3 gloch y prynhawn. Yr haul wedi diffodd. Rhwygwyd llen y deml yn ei chanol. Llefodd Iesu a llef uchel. O dad, i ddwylod i yr wyf yn cyflwyno fy ysbryd. A chan dweud hyn, bu farw. Pan welodd y canwriad, yr hyn oedd wedi digwydd, dechreuodd ogoneddu Duw gan dweud, yn wir, dyn cyfiawn oedd hwn. Ychwanegau Duw i fendith, a fy darllen ar gwrando o iair. A mi ganwn ni yn mynd ymhellach. O amweld y wawr a'r twllaf ddydd. Ar y twllaf ddydd, Crist ar ei ffordd i Galfaria, farnwyd gan y byd. Yna i guro yn fyw a'i roi ar groes o bren. Please
Dyma ni, sefyllfa ni eglwys yn Hal Sarnach. Da ni wedi lleoli yn Hal Sarnach, yn y pentra. Ac dwi'n cofio, Rodri oedd yn dweud, bore yma dweud, bod o ddim yn siŵr iawn. Mae o'n gwybod lle mae'r Hal Sarnach, mae'n lle na does o ddim rhyw sylw mawr yn cael ei roi i ni. A mae'n cael ei ddeud gwneud gynno ni, os nhw'n chi blincio, nhw'n chi goffio. Felly yn yr ystyr yna, da ni ddim yn bwysig o gwbl. Da ni'n licio feddwl amdano ni'n hunan fel eglwys bro, achos da ni'n galw'n hunan yn eglwys Efengylaid ar Dydwy. A mae yna bobl yn teithio, rhai pobl yn teithio dipyn mwyn gyrraedd ar Dydwy. Na i ddweud y gwirth chi, mae'n bach yn embarrassing siarad am beth da ni'n neud. Achos, da ni'n gwneud dim byd gwahanol i be mae rhan fwyaf o bobl yn neud, a rhan fwyaf eglwysi. Da ni'n cael rhyw sylw am hynny am ryw reswm. A wnaethon ni jyst meddwl chydig o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn. Da ni'n galw'n hynna'n yn eglwys Efengylaid, a da ni ddim yn Efengylu. Da ni ddim yn cyrraedd allan yn bwriadol at bobl tu allan hefo'r Efengyl. A wedyn wnaethon ni feddwl, wel, beth da ni'n mynd i wneud, achos wnaethon ni, llyfr ein, a chi'n cofio, wnaethon ni gynnal ymgyrch am ryw wythnos neu rhywbeth i ddechrau, a wedyn cael pobl fel sy'n digwydd, cael pobl i ddod i mewn i helpu a cynnal gwahanol fatha o gyfarfodi. Ac ar ddiwedd hynny, wnaethon ni feddwl, pryd da ni'n gwneud y nesaf, pryd mae'r nesaf, wnaethon ni feddwl, da ni'n mynd i gynnal ymgyrch Efengylu am yr 20 mlynedd nesaf, bob rhywun a hyn. A dyna sy'n digwydd. Yna frecwasta dynion yn y ship, y ground hotel, bron a bod drws nesaf capal yn gyson. Dim bob mis, ond bob rhyw ddeufis yn bendant. A mae yna griw o ddynion ifanc, rhan fwy yn nhw, yn dod i hwnna ac yn mwynhau y bwyd, mwynhau cwmpeini, a mae e'n gyfle i siarad am wahanol bethau cysylltiol ar Efengyl, ond yr Efengyl ei hun hefyd. A maen nhw'n gofyn i mi erbyn hyn, pryd mae'r nesaf. Wedyn mae hynny'n braf. Mae swper y ferched yn cael ei gynnal, mae yna un wedi bod yn weddol ddiweddar siriol oedd yn siarad y fanno, a mae yna griw o ferched yn dod ac yn mwynhau gyda'r nos a bwyd hefyd efo'i gilydd. Mae hynna'n ddigwyddiadau cyson. Un o'r pethau da ni'n ddeud, un o'r pethau pwysica da ni'n teimlo, da ni'n glyn â fo. A plis cofiwch am hyn hefyd a gweddiwch amdano fo. Am blynyddoedd, oedden ni'n cynnal clybiau plant a gwaith plant, ac ar un adag ar y cychwyn o ran niferoedd, oedd yna nifer bach da yn dod, ond mi ar pethau lawr bron a bod i'n byd. A fi o'n i fewn am blynyddoedd. Fawr un teulu dyd y gwir, dwy chwaer a brawd ac oedden nhw'n gwffio hefo'i gilydd trwy'r amser. Ac oedden ni methu cael trefn ac oedden ni'n gofod gofyn bob tro sa gwmpas i wneud hyn. Wnaethon ni gario ymlaen am rai blynyddoedd, 2 neu 2, yn y sefyllfa yna, a gwneud y penderfyniad dewr oedden ni'n meddwl, dim mwy. Da ni goffa, da ni'n gwneud hwn, dim mwy. Yn fuan iawn wedyn, gaethon ni wahoddiad i ymuno hefo tîm oedd yn gwneud gwasanaethau yn yr ysgolion ac o'r llyfr. A wnaethon ni gario ymlaen efo nhw am beth amser. Oedden nhw'n bobl hŷn ac oedden nhw'n teimlo'r gwaith yn flinedig ac yn disgwyl bod yr hi, drwchwch yna, bengach o hynna ni yn cario ymlaen. Ac erbyn hyn, wedi mond siriol mae Awen wedi bod efo ni hefyd am gyfnod. Ond dim ond y 3 yna ni oedd yn gwneud y gwaith yma. Da ni'n cyrraedd dros 250 o blant hefo negas yr Efengyl bob pythefnos. Bob pythefnos yn ystod tymor ysgol. A mae'n fraint mewn flinedig, ond mae'n fraint cael ei wneud. Mae yna 2 ysgol, ysgol gynradd Harlech, ysgol gynradd Talsarnag, ysgol gynradd Penrhyndeudraeth. A fel dwi'n deud, rhywbeth nhw, maen nhw dros 200 hanner. Ar wahân i hynny, staff hefyd wrth gwrs. Ac mae yna ymatebion bach calonogol yn dod o'r fan yna. Ia, na fo, digon amdana ni. Cofiwch amdana ni, nawn ni gofio amdana chi hefyd. Da ni angen
Ni'n cael weithiau arwyddion o ffafr Duw. Arwyddion bychan o ffafr Duw. Mae hwnna'n galonogol iawn, achos da ni'n trio tynnu bob cysur gallwn ni o hwnna, na dydy Duw ddim wedi yn gadael ni, na dydy Duw ddim wedi llwyr droi cefn arna ni fel pobl. Bod yr ffafrau bach yna yn ysgogi ni i gario ymlaen ac i weithio'n betach. Ond da ni angen ymwyddi. Da ni angen bendith. Da ni angen waith amlwg ysbryd glân Duw yn plith ni. A phobl o'r newydd i ddod i ffydd yn Iesu Grist. Newyddion. Un tad ydym ni'n troi at y ti ac yn diolch bod ni'n cael gwneud hynny heno. Yn enw y gwaredwr hwn. Y gwaredwr hwn yn ydym ni newydd allan amdano. Roes ei ddwylo pyr ar led. Ac a wisgo'r goron o frain mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfru liain main. Y gwaredwr hwn wnaeth ddiw bywyd glân cyfiawn sanctaidd, oherwydd bod ni'n methu gwneud hynny. Ac yna'n rhoi ei hun yn aberth ac yn bridwerth ac yn iawndal dros ein pechodau ni. Da ni'n dod at yn gilydd heno i'r lle yma, ac ydym ni ddim yn anghofio am y byd yma da ni'n byw yn ei ganol o, ac yn meddwl am yr holl o'r newyddion drwg ydym ni'n ei glywed. Yr holl anobaith, yr holl dwllwch, yr holl gelwydd sydd allan yn y fan yna. Ac ydym ni'n ymhyfrydu yn braint, bod ni'n cael dod i le lle da ni'n cael meddwl ac ystyried ac edrych ar y newyddion da yma, y newyddion gorau glywod y byd yma erioed. Dy fod ti wedi ein caru ni a chariad anrheithol, ac wedi anfon dy fam i wneud y cwbl drosta ni, ac yn lle ni ac yn mwyn ni. Yn gweddi ni yn syml hefo'n gilydd heno, ydy y byddwn ni'n medru edrych ar hynny, weld hynny. Na sawl cyfeiriad y gair a sawl emyn sydd yn hannog ni i wneud hynny. I edrych, i weld trwy lygad ffydd yr hyn yr wyt ti wedi wneud droso ni yn a thrwy Iesu Grist. O fenaid, cod ôl, wel yn amlwg ben y bryn, lle fe Iesu cyfaith ffyrlon dan yr hoelion dyr cyn hyn. Talodd yno, swm dydoleg, a chwerthfawr waed ei galon briw. Yr oen dielwg yn o'n mar. Minnau yr eilwg yn cael byw. A'n gweddi ni dadnefol ydy am help dy ysbryd i fedru cael golwg ar y pethau yna. A bod hwnna yn gyflwyn bendith a gras i ni yn calon ac yn hennaid. Wyt ti'n adnabod ni, ti'n gwybod yn iawn lle da ni arni heno. Wyt ti'n gwybod yda ni yn dy deyrnas a'i peidio. Wyt ti'n gwybod a'i wisgo masg yda ni a'i peidio. Mae'r cwbl amdano ni'n hysbys i ti. Ac felly dad ni mod, da ni'n gofyn am y gras i fedru. Nina hefyd i fedru delio'n onest gyda thi. Da ni'n dal ar y cyfle i wedio dros waith yr Efengyl. Waith yr Efengyl yn yr eglwysi, yn Ardudwy ac yn Caerdydd, ac yn bob man arall, lle mae neges yr Efengyl yma'n mynd allan. Fel dy bobl, fel dy eglwys, yn y dyddiau yma da ni'n byw yn nhw, ydyn ni'n dyheu am dyddiau newydd a gwahanol. Da ni'n diolch am bob arwydd o dy ffafr. Ond yn gofyn dad efo, tywallt dy fendith, tywallt dy ysbryd.
gadair trai i droi yn llanw. A llwydda mewn ffordd newydd, llwydda waith dy deyrnas yn y Christi. Clywn ni felly a derbyn ni wedi maddau'n beiau'n a'n pechodau yn yr unig enw sydd gynnon ni. Enw mawr, rhyfeddol, godidog, yr enw mwyaf mawr, erioed a glywyd sôn, enw i'n hardwyr a'n goredwr anwyl, Iesu Grist. Amen. Golchwyd Magdalen y Ddisler, a hwn i'r enw, golchwyd Magdalen y Ddisler, a manasedd i yn wyn, yn y ffynon aeth o galon Iesu a'r galfaria bryn. Pwy awyr na olchi'r finau, pwy awyr na bydda'r byw. Ffynon weiblu en calfaria, llawn o rinwedd dwyfol i'w. Diolch yn fawr. Oh
at eiriau welwch chi yn llythyr Paul at y Galatiaid. Llythyr Paul at y Galatiaid, yr ail benod, diwedd yr ail benod, y geiriau yn adnod 20, mi a groesoerwyd gyda Christ. Eithir byw ydw. Ac eto, nid mae fi, ond Christ sydd yn byw yn fi. Ar hyn yr ydw yr awr hon yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw yn ydw trwy ffydd mae byw. Yr hwnna'n carol ac a'i godes ei hun droso fi. Y cwestiwn da ni angen ofyn i'n gilydd heno ydy, beth yw Cristion? Beth yw Cristion? Os da chi'n gwrando ar farnau pobl allan yn y byd, mi glywch chi bob math o bethau gwahanol a croes i'w gilydd yn aml iawn. Dwi wedi clywed pobl yn dweud am bobl, wel, ydy hwnna hwn yn Cristion? Wel, mae'n siarad Cymraeg, ydy? Mae'r gair Cristion, fel y byddwch chi eich gobeithio, mae'r gair Cristion yn ymddangos gyntaf yn y Beibl, yn y Testament Newydd. A mae angen yn yn dydd ac yn yn amser i ni fynd yn ôl at y Testament Newydd a gofyn, wel, be mae'r Testament Newydd yn dweud? Be mae'r ysgrythur yn dweud? Am y pwnc yma, yn atab i'r cwestiwn yma. Beth yw Cristion? A dyma'r apostol Paul Saul o Tarsus, fel ag yr oedd o, yn y fan yma yn dweud ei brofiad. Fydwch chi ddarllen yr hanes yn llyfr yr Actau, penod 9, penod 24 a 26, dwi'n meddwl. Tri adroddiad am yr un peth, am yr un digwyddiad. Ac ella, clywch chi pobl yn dweud weithiau, wel, dwi'n yn siŵr am y peth yma. Gobeithio bod chi yn dal ar bob cyfle i siarad efo pobl am yr efenni. Unwaith mae yna ddrws bychan, neu ffenast bychan yn agor, hwnna'n gyfle i ni siarad, wel, beth ydych chi'n dweud am y pethau yma? Ac mi glywch chi pobl yn dweud weithiau, wel, fedrai'n dweud bod gen i'r un profiad â chi. Ydych chi'n gwybod pobl yn dweud? Fedrai'n dweud bod gen i brofiad Saul ar ffordd Damascus. Dwi'n gweld. Ar ffordd Damascus. Y gwir ydy, does gan neb arall dim ond Saul y profiad be ddigwyddodd ar ffordd Damascus. Dim ond efo, di'r profiad yna, profiad ffordd Damascus, ddim di digwydd i neb arall, dim ond i Saul. Ond y gwir ydy bod elfenna o brofiad pob Cristion yn gyffredin i bob Cristion. Dwi wedi dweud hwnna'n iawn, dwi'n siŵr. Ond bod na elfenna cyffredin, hwnna'n well, i bob profiad. Lle mae pobl yn dod i ffydd, lle mae pobl yn dod i gredu yn yr arglwyddiad syddus, bod na bethau tebyg. A dwi'n meddwl bod ni'n cael golwg at hynny dwi eisiau troi. Dwi'n meddwl bod ni'n cael golwg ar hynny yn yr un brawddeg neu yn y ddwy brawddeg yma yn iwedd yr ail benod o'r llythyr at y Galatiaid. Gwrandwch eto, mi a groesoerwyd gyda Christ, eithir byw ydw, ac eto nid mae fi, ond Christ sydd yn byw yn o. Yna rhywbeth mawr wedi digwydd yr apostol, does? Mi a groesoerwyd, dyna pam ni eisiau darllen dyd y gwir yr hanes yn ei feini wlyg, a tysach chi'n darllen yr hanes am groesoeddio Iesu Grist yn Mathew, Marc a Iwan hefyd, os am sôn bod Saul o Tarsus yn agos i'r lle. Felly, chmod, mae'ch gwrando ar neb ddigwydd wrthach chi o llythrenolwyr da chi. Da chi'n cymryd y Beibl o llythrenol dim o gwbl. Neu sa'r ein iddi bod yr Saul o Tarsus yn deud celwydd. Doedd o ddim yno, dim yn yr ystyr yna, ac eto, mae'n deud rhywbeth wrth hwnnw. Mi a groesoerwyd gyda Christ. Eithir byw ydwydd, meddwl. Mae'n beth mawr beth sydd wedi digwydd nhw. Ac eich doedden ni ddechrau'n fanna dyd y gwir. Beth yw'r efengyl? A beth yw Cristion? A mi glywch chi unwaith eto
pobl allan yn y byd yn dweud, wel, chmod yr Efengil yma da ni'n sôn amdani, negas y Testament Newydd, esiampl yr arglwydd Iesu Grist ydy hwnna, a bod ni jyst yn ddisgyblion i Iesu Grist, yn dilyn ni gwneud fel mae o'n deud, a beidio gwneud fel mae o'n deud, a bod ni'n dilyn ni i esiampl o. Dyna beth yw'r Efengil, fe na nhw. Rhywbeth sydd yn tacluso'ch bywyd chi ac yn cael trefn ar eich bywyd chi ac yn gwneud chi bobl mwy hapus ac yn bobl mwy cynhyrchiol ac yn bobl mwy hyn ac yn bobl mwy rhywbeth arall. Rydwch ar yr apostol. Mi adroes oedwyd. Nes i farw. Dyna be mae'n dweud. Pan welis i, pan nes i sylweddoli beth oedd neges croes Calfaria, pan nes i sylweddoli be oedd y neges am Iesu o Nazaret yn marw ar Golgotha, pan welis i hwnna, nes i farw. Ni'n tacluso fy mywyd i, nath o. Nes i farw. Oedd y newid digwyddodd i fi yn un chwildroadol sylfaenol, heiddi cael ei gymharu i farwolaeth, cael ei roi i farwolaeth, a cael ei atgyfogi i fywyd. Oedd o mor chwildroadol a hynny meddwl. Di nath farw tan yna chi? Mi adroes oelwyd gyda Christ meddwl. Wel, unwaith eto ni'n dweud bod yr apostol yn rhaid rhyw gipolwg i ni yn yr epistola arno fo'i hun. Mae'n siarad efo Cristnogion yn y gwahanol eglwysi, ond diolch yn dal yn ôl ffaith, neu diolch yn peidio i brofiad ei hun. A da chi'n cofio yn y llythyr at y Philippiaid, mae'n deud pethau am ei gefndir yn Hebrewr o'r Hebreaid, meddwl, ac yn Phariseaid yn ôl y ddedd, ac yn ddiargychoedd yn yr hen gyfeithiad. Yn ddiargychoedd, hynny ydi, gyn bellad ag roedd pobl eraill, dyna be ma'n olygu, gyn bellad ag roedd pobl eraill yn y gwestiwn, ond na neb yn gallu bwyntio bys at ei. O'n i'n ddiargychoedd. A'r pethau yna, o'n i'n ymffrostio yn nhw. Y pethau yna, o'n i'n ymfalchio yn nhw. Y pethau yna, o'n i'n ei cyfri nhw fel brics, ac o'n i'n adeiladu tŵr i gyrraedd y nefoedd rhyw ddwrnod. A pan welis i bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw ar Galfaria, drostai yn fy llefi fy mwyn i, oherwydd fy mhechod i gymryd fy nghos fi, nes i farw. Meddwl. Marw iddo fo'i hun, ydy hynny. Marw i'r hunan ymffrost. Marw i'r hunan gyfiawnder. Da chi'n gwybod, da ni'n meddwl am, ac yn siarad am bobl oedd yn byw ar y ddaear mae 2000 o flynyddoedd yn ôl Saul o Tarsus. Dal yn wir, dyn ni. Dal yn wir. Bod ni'n hunan ymffrostio. Bod ni'n bobl hunan gyfiawn. Dyma beth ydy tuedd naturiol ni bod yr un ohono ni. Pwy bynnag ydyn ni, lle bynnag ydyn ni'n dod, pa iaith bynnag ydyn ni'n siarad, beth bynnag ydy'n cefndir ni, a'n gwybodaeth ni, beth bynnag arall sy'n wir amdano ni, yn tuedd naturiol ni ydy i hunan gyfiawnhau. I hunan ymffrostio. Pan welis i, meddwl, yr apostol, pan welis i rhywbeth o'r hyn oedd y gwaredwr hwn wedi wneud drostai, nes i farw i mi fy hun. Ac eto mae'n dweud, beth fel yn eithir byw ydwydd, meddwl. Eithir byw ydwydd. Chi'n gwybod beth mae'n dweud? Yn yr union fan, mae'n deitha ni, mewn ffordd, mae'n deitha ni dydy pryd digwyddodd hyn. Pryd digwyddodd y newid chwildro, pryd daeth o'n Gristion? Wel, pan nath o farw iddo fo'i hun, pryd digwyddodd hynny? Pan gafodd o olwg ar y groes. A pan gafodd o olwg ar y groes, hefyd, meddwl, nes i fyw. Eithir byw ydw i. Ges i fywyd trwy yr un olwg ffydd yna ar y gwaredwr,
a'i gariad anfeidrol tuag atai yn dewis mynd i groes Calfaria fy mwyn i. A'i fod o yno yn talu'n dyled, talu'n dyled prynu'n bywyd a'n glanhau a'i waed ei hun, yn gwneud y cwbl drostai ac yn fy lleri. Ges i fywyd. Mae Martin Luther yn disgrifio y profiad o sylweddoli wirionedd y ddysgeidiaeth cyfiawnhad trwy ffydd pan welodd o ystyr hwnna gyntaf erioed, pan sylweddolodd o a chredu'n ei galon neges yr Efengil ydy bod pwy bynnag sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist yn dderbyniol yng ngolwg Duw. Pan welodd o hwnna, oherwydd bod y gwareithwr wedi gwneud y gwbl drosta ni. O'n i'n dderbyniol yng ngolwg Duw trwy ffydd. Pan welis i hwnna tro cyntaf, medda Martin Luther, oedd o fel tas ar rwy'n agor drws y nefoedd i mi. Oedd o fel sefyll wrth y drws. Iawn, gael. Ar y trothwy, diolch yn fawr. Oedd o fel sefyll ar y trothwy a rwy'n yn agor drws y nefoedd i mi. Profiad fel na oedd o. Byw y dwydd, medda fo. Fanna ges i fywyd, fanna does i wir i berthynas efo Duw fel plentyn a'i dad trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Nes i farw i mi fy hun, ond trwy ffydd ges i fywyd, does i berthynas efo Duw trwy ffydd. Oherwydd bod y gwaredwr hwn eto, pan mae o'n marw, yn gosod bethau ni iawn rhyngon ni a Duw. A thrwyddo fo, o'i herwydd o, yn ei sgil o. Ydych chi'n gweld beth da ni'n neud o'n? Does na ddim Efengil heb y gwaredwr. A does na ddim gwaredwr heb y groes. O'i herwydd o, yn ei sgil o, oherwydd pwy ydi o, ac oherwydd be mae o wedi gyflawni a'i wneud, byw a marw ac atgyfodi. Bydd ydw i'n cael dod yn iawn efo Duw trwy ffydd ynddo fo. Nes i farw a ges i fywyd. Fywyd o berthynas efo Duw. Mae'n deud ydy mewn lle arall, Duw i mi yw Crist, fywyd i mi yw Crist, a marw sydd elw. Ond dwi eisiau gwneud sylwi hefyd ar pa effaith gafodd hynny ar y dyn yma, Saul o Tarsus. Mae'n deud bethau mawr o feddwl wrth hynny. Nes i farw, a welis i. Nes i gredu y neges yma am groes Calfaria. Nes i farw, marw i fi fy hun, marw i fy hunan yn ffros, a fy hunan gyfiawnder. Ond fanno hefyd trwy ffydd y ces i fywyd. Ond be oedd effaith hynny, gofynwch iddo fo? Be oedd effaith hynny arna ti, Saul o Tarsus? Mae'n deud beth fel hyn, eithir byw ydw i'n meddwl. Mi a groes oedd wedi gyda chi, eithir byw ydw i. A gwrandwch fan. Ac eto, nid mae fi, meddwl. Diolch yn siŵr iawn sydd i siarad amdano fo i ddyn nhw. A'r negas mae o eisiau roi i ni ydy byw ydw i'n meddwl. Ac eto, nid mae fi. Hynny di, diolch o hwnna i, nid i mi mae'r diolch. Nid fi wir sydd yn gyfrifol am y bywyd yma rwan, yr ydw i'n fyw i'r arglwydd Iesu Grist. Be mae'n dweud wrthon ni? Pa effaith gafodd y profiad yna arna ti? Wel, hwn yn gyntaf, i wneud o'n ddyn gostyngedig. I wneud o'n ddyn gostyngedig. Mor bwysig ydi cofio cefndir ysgrifennu, neu achos ysgrifennu eich llythyr yma at y Galatiaid. Da chi'n cofio, yna rhyw bobl eraill yn dylanwadu ar y bobl yma'n dweud. Y Cristnogion yma yn byw yn halaeth Galatia yn dylanwadu arnyn nhw.
i ychwanegu pethau at ei ffydd. Oedden nhw'n Gristnogion, oedden nhw yn credu, ac oedd y bobl yma i ddeweidwyr ydy'r gair o'n nhw, dod at nhw ac yn dweud, wel ar ddechrau lyflu bod chi'n credu neges yr Efengyl. Dyn nhw'n gwadu hynny o gwbl lyflu ar ddechrau. Ond mwyn bod yn Gristnogion go iawn rwan, mae rhaid i chi wneud hyn, wneud y llall, ac ychwanegu hyn, ac ychwanegu y peth arall at eich bywyd ac at eich ffydd. A mae'r apostol, a mae'n dipyn bach yn flin, dydy, da chi wedi dargan eich ydyr o technologiaid yr hyn. Mae'n bach yn flin, efo nhw, a mi bod nhw mor fuan wedi troi i lawr y llwybr yna. A dwi'n ama bod o'r ei peltan bach yn nhw yn y fan yma. Neu i'r i ddeweidwyr yma. Beth bynnag welwch chi yno i rwan yna, fel Christian, yn byw fy mywyd. Brandwch dwi eisiau chi wybod, nid fy byd. Diolch yn ddiolch i mi. Rwan, meddwl. Mae Christian balch yn contradiction in terms. Iesu Grist, yr ardwy Iesu Grist, mae'n cychwyn ar ei weinidogaeth y gyhoeddus, mae o wedi pregethu, mae o wedi cyhoeddi'r negas cyn hynny, ond mae o'n mynd, da chi'n cofio, i'r mynydd ac mae'n agor i geg am ar ddisgyblion yno, a mae yna dyrfa o'i gwmpas o, a'r frawddeg gyntaf un sy'n dod o'i geg o ydy, gwyn neu byd y clodion yn yr ysbryd, gan ei sedd yn twy. Sgynno ni beth i ymffrostio yna fo, deud yn wir. Mae gost y eiddrwydd i fod yn nodwedd parhaus. Nid rhywbeth ar gychwyn y bywyd ysbrydol yn unig ydy edifeirwch, na gost y eiddrwydd, rei pobl yn angofio hynny. Yn nodwedd parhaol o fywyd y Cristion. Crist mewn yma wedyn, pa effaith da ni'n ofyn, gost y eiddrwydd, ac eto nigma fi. Crist sydd yn byw yno fi, meddwl. A'r negas yn y fan yma ydy bod yna undod neu undeb ysbrydol rhwng y gwaredwr a'r Cristion. Mae'n undeb cyfreithiol, lle da ni'n cael yn cyfiawnhau trwy ffydd, lle da ni'n dod yn iawn efo Duw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr ymadrodd fel y gwyddoch chi, mae'r apostol yn hoff iawn ohono fo trwy'r epistola ydy bod ni yn Grist. Yn Grist, hynny ydy bod pethau'n iawn rhyngon ni a Duw yn Grist. Bod o'n undeb gyfreithiol, ond hefyd mae yna undeb ysbrydol neu undeb bywydol, undeb bywyd. Crist meddwl fo, sydd yn byw yno fi. Da chi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist oriau'n unig cyn cael ei arestio yn deud wrth y disgyblion yn yr olyg ystafell, mae fi fwy wir wynwyddau, chwythau yw'r canghennau meddwl fo. Dyna'r undeb ysbrydol neu'r undeb bywydol da ni'n sôn amdano fo. Y bywyd sydd yn y wynwydden ydy y bywyd sydd yn ymestyn allan i'r canghennau. Yr un bywyd ydy o. Gyda ni goedan derwan yn gantri ni, a mae'n niwsans achos pan mae'n chwthu, mae'r dail yn sarwarfyd, mae'n mynd i'r roladeri a bwteri i gyd, a dwi'n agor o bod ar ystolion, a mae'n dywyn eich yn twirio. Ond y broblem ydy, yn aml iawn, dydy'r gwyntoedd a'r stormydd ddim yn chwthu'r holl o'r dail. Yna dail crin yn fel pethau nhw'n glynu at y goedan. Trwy'r gaeaf, gyfwaniad beth i'r stormydd, mae'r chydig dail crin yma ar ôl. A wedyn mae'r gwanwyn yn dweud. A mae yna fywyd newydd yn dod trwy'r bonyn ac i'r canghena ac i'r dail. A maen nhw'n cael eu wthio. Felly hefyd y Cristion. Achos os da ni'n medru, os angen i ni ddefnyddio un gair i ddiffinio neu ddisgrifio bywyd y gwaredwr, y bywyd sydd yn y wynwydden,
glân ydy'r bywyd hwnnw. Y bywyd glân sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Gwrandwch ar hwn. Nodwedd arall o bywyd i Gristio ydy bod y bywyd glân sydd yn y wynwyddau yn dod yn fywyd glân hefyd yn y canghena, yn gwthio'r hen dail crin styfnig sy'n gwrthod mynd yn y stormydd a'r blyntoedd. Ond yn ei gwthio nhw efo bywyd newydd. Mae o wedi cael effaith santeiddiol ar yn bywyd ni. Fod i'r meistr a'i ewyllus o sydd wedi lywodraethu yn yn bywyd ni. I ddymuniad o ydy dymuniad ni hefyd i fod. Mae'r apostol mewn lle arall, mae'n deud y cael ein Corinthiaid os dwi'n gofyn iawn, y mae gennym ni feddwl Crist, meddwl. Hwna'n masif fel mae pobl ifanc yn dweud. Y mae gennym ni feddwl Crist. Da ni'n gallu meddwl fel mae Iesu Grist yn meddwl. Dyna be mae'n dweud. Mae o'n deall yn meddwl ni, ond da ni'n gallu gwybod hefyd i feddwl o. A'r pwynt ola. Ni adroesoelwyd gyda Christ, beth yw'r byw yn dweud, ac eto, nid mae fi, ond Christ sydd yn byw yno fi. Ac gwrandwch ar hwn, ar hyn yr ydwydd yr awr hon yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw yr ydwydd trwy ffydd mab Dduw. Dwi'n licio deud hwn. Achos, da ni'n gorfod gofyn weithiau i ni'n hunan ac i'n gilydd, beth sydd yn cymell ni i fyw i'r arglwydd Iesu Grist. Dyma beth yw'r Cristion, rwy'n sydd yn byw i'r arglwydd Iesu Grist, clod i'r arglwydd Iesu Grist, yn nifydd i'r arglwydd Iesu Grist, yn agos at yr arglwydd Iesu Grist. Dyma beth yw Cristion. Ond beth sydd yn cymell ni i fyw y bywyd yna. A dwi wedi dweud o fy hun, a dwi wedi clod pobl eraill yn ei dweud o, wel, Cristion, meddwl ni, Cristion ydy rhywun sydd yn ddiolchgar am yr hyn yma Duw am Grist wedi wneud dros o fo. Bod y gwaredwr fel da ni wedi gwneud y cwbl, ac mewn diolchgarwch iddo fo am yr hyn mae o wedi wneud, da ni wedyn yn byw y bywyd fel da ni wedi wneud. Neu, gymaint ydi gariad o meddwl ni, o'r anfeidrol fawr. Dyma gariad fel y moroedd tosturiaethau fel y chi. Ac oherwydd hynny, dwi'n ei garu fo, mae Iwan yn deud hynny yn ei epistol gyntaf. Yr ydym ni yn ei garu ef am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. A dyna'r cymhelliad i fyw y bywyd ysbrydol, oherwydd bod ni'n gwybod rhywbeth am ei gariad o, da ni wedyn yn ei garu fo'n o. Dwch mi ofyn i chi, ac i mi fy hun, beth sy'n digwydd pan mae'r diolchgarwch yna yn pylu? Beth sy'n digwydd pan mae'r cariad yna yn oeri? Da ni'n tynnu nôl. Dyna pam da ni'n gwrthgilio. Da chi'n dychryn yn hwyd i'n dweud hynny. Da ni'n medru gwrthgilio heb i neb arall wybod. Heb i neb arall wybod. Pan mae'n diolchgarwch ni'n mynd yn llai, pan mae'n cariad ni'n dechrau oeri, da ni'n gallu tynnu nôl. A'n hymroddiad ni, a'n cyfeilliad ni, yn gallu mynd yn chydig. Rydwch ar yr apostol, be oedden ni gymell o mewn chi? Am y bywyd yma, meddwl bod dwi wedi cael, ei fyw yr ydwydd trwy ffydd mab Duw. Yr hwnna'n carodd ac ei godes ei hun dros o fi. Wel, mae'n ofnadwy o bwysig bod ni'n sylwi fanna, nid trwy fy ffydd, meddwl. Ei fyw yr ydwydd trwy fy ffydd y mab Duw. Dwi'n gwybod amdana chi, pobl Caerdydd, dwi'n meddwl bod chi wahanol i fawr o neb arall, ond mae'n ffydd ni medru mynd i fyny gyda'r dydi. Mae'n ffydd ni medru bod bob sydd. Nid yna berid oedd yr apostol, nid trwy fy ffydd. Ei fyw yr ydwydd trwy ffydd mab Duw mewn yma. Hynny ydi, ei fyw yr ydwydd oherwydd y cwbl dwi'n wybod ac yn dysgu ac yn cael ei gredu am yr arglwydd Iesu Grist. Trwy ffydd
So mae'r Testament Newydd yn sôn am fy ffydd neu eich ffydd yn ffydd bersonol ni, ond mae'n sôn hefyd am y ffydd, pobl y ffydd. A'r ffydd yna ydy y cwbl sydd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. A dyma'r apostol yn dweud wrthon ni. Ei ddiw yr ydwydd trwy ffydd mab Duw, meddwl bod. Y cwbl ydw i'n wybod ac yn gredu am fab Duw. Hwn yr hwn am carodd. Yn bersonol dydi? Yr hwn am carodd. Weithiau gallen ni ddeud, da chymod, bod Duw wedi'n caru ni, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi anfon ei fab i'r byd mwyn pechaduriaid. Y cwestiwn i chi ar ei hyn ydy, ai am y meiau ni? Mae'r mor bersonol o hynny. Nid ein beiau ni, ond ai am y meiau ni dioddefod Iesu nawr. A dyma'r apostol yn ei atab o. Ia. Ia. Am dy feiau di, am dy fechodau di, yr hwn am carodd i, meddwl o, ac a'i dodus ei hun dros o fi. Duw roedd o'i ras i ni. Pan mae'r apostolion yn ysgrifennu at y gwahanol eglwysi yn y Testament Newydd, dyn nhw byth yn bell o'r groes. Mae yna 100,000 o bethau eraill i'w trin a'i trafod, ond dyn nhw byth yn bell o'r groes. A dyma'r apostol eto yn dyda ni calon, canol, negas i'w engil y Testament Newydd ydy'r hyn digwyddodd yno un prynhawn ar fyth goriadwy fryn. Mae'r arglwydd Iesu Grist, neb mab Duw neb llai, yn rhoi ei hun. Fe, eisiau ni gofio hynny, fe roes ei ddwylo pyr arni. Fo sy'n neud o. Mae'n deud wrthon ni, os neb yn dwy'n ei fywyd o di arno fo. Fo sydd yn rhoi ei fywyd i lawr. Fe roes ei ddwylo pyr arni. Fe wisgodd goron rhain mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfryd ddiain maen. Duw roedd o'i ras i ni, i nesau at y groes yna. Os nad da ni rioed ydi bod, heno. Ac i gredu, ac i dderbyn o'r maddeuan trad, yma'r gwaredwr hwn yn ei roed i ni trwy ffydd. Mwyn ei nhw. Amen. A mi ganwn ni yr enyn oma. Os dwi'n cofio, Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu yn marw ar y groes, y trysorau mwyaf bennaf i'w ei chwerw angau loes. Gwacter anherfynol ydyw meddu deiag da na di. Colled ennill, popeth arall, ond i enillir i dy hun. Diolch yn fawr. Amen.
cariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni. Amen.